Ba media nangkannya, Datuk Sharifah Hasidah madah, Sarawak patut numbuh ke sebuah institusi khas dikena ngintu ngau nyaga sejarah ngau pusaka Sarawak ke bedau dipansik lebih lagi berkawal ngau jeman beribu tahun banyak. Kuya sejarah besai reti ngagai penghidup nyadi kemalin nempak pemujur lalu nak nandu pengilap ke dikerja subak. Ia madah sejarah belak nyaup ngenang pengawak ke dikerja bala pemesai engau rakyat dulu kelia. It would be good to have a specific institution to look into history of Sarawak. Not just history of MA63 or just a modern era history, but archaeological history. History, seperti tadi, but Niah Caves, we have found the fossils, fossil of 50,000 years ago. Jadi all this we can study, we can archive it, tapi we need a special institution. It's good to have. Kelimpah harinya Datuk Sharifah Hasidah madah pengawak ke dipegai UPS Museum Sarawak patut dikerembai kagi lebih lagi bab perkara berkaul dokumen sejarah ke berumur beratus tahun. Ia madah palan pengawak Mansik Borneo di Unimas ke nyadi pengeriang ngagai pengerembai pengawak Pansik berkaul Borneo patut berengkah berjalai ke pengawak serta nempak raban berpengelandik sentang sejarah Borneo lebih agi di Sarawak.